Karlı ormanın kalbinde, çam ağaçlarının beyaz paltolar giydiği ve havanın buz gibi parıldadığı yerde orman hayvanları çok özel bir yılbaşı öncesi için hazırlıklar yapıyordu. Kahramanlarımız tavşan, baykuş, sincap ve tilki, orman arkadaşları için bir yılbaşı sürprizi planlıyordu. Karlı ormanın efsanevi yıldızını, yılbaşı gecesi parlak şekilde parlayan sihirli yıldızı bulmak istiyorlardı. Ellerinde bir harita ve kalplerinde umutla maceralarına başladılar. Parıldayan ormandan geçerken yılbaşı şarkıları söylediler ve hikayeler paylaştılar. Yolculukları onları bir mağaraya götürdü. Karlı ormanın yıldızının burada gizlendiği söyleniyordu. Mağara, onları içeriye davet edercesine sihirli bir ışıkla parlıyordu. İşte orada, mağaranın kalbinde, karlı ormanın yıldızı asılıydı. Hayal ettiklerinden daha güzeldi. Mağarayı sıcak, altın bir ışıkla dolduruyor, onlara yılbaşının sevincini ve aşkını hatırlatıyordu. Bu sihrin paylaşılması gerektiğini biliyorlardı. Bu yüzden hayvan dostlarımız tüm orman canlılarını yıldızı görmeye davet ettiler. Hep birlikte ışık, kahkaha ve dostlukla dolu en sihirli yılbaşı gecesini kutladılar. Kar taneleri gece gökyüzünde dans ederken, orman hayvanları yılbaşı ağacının etrafında toplandı. Ve o andan sonra her yılbaşında, aralarındaki kırılmaz bağın bir simgesi olarak karlı ormanın yıldızı parlak bir şekilde parladı.